Ces lub no mas, koj tsa siab siab rhaub kaub taub hau twb tsis pom na. Lub no mas yog lub zuag na, lus Hmoob hu ua lub zuag no. Ces qhov no kuv yuav qhia nej coj los khi xov laj kab uas xov tsiaj, xov qaib, xov raws teb los tau, nreeg taum nreeg ib iab tej ntawd los tau. Ces lub no hu lub zuag no ces pob hlua mas yog pob no na, ces peb yuav tiv tab laj los. Ces qhov no nej kauv li no, lub no kauv ne kuv qhia qhov nej kauv ces lub no yog hu lub zuag, cov laus mas xum maj yeej paub na, tab sis cov me nyuam yaus tsis paub. Ces qhia rau tej me tub me nyuam tias lub no hu lub zuag, lub zuag khi vas na lub no na. Peb hiab cov qhov ntxaij hlua no, peb coj mus xov laj kab, xov qaib los, xov ncig tsev los, xov raws ntug teb los, xov mos lwj los tau tib si, ua hmab taub hmab ib iab, nreeg taum los, tej no los tau tag nrho yeej yeej yim xwb no, cov ua nreeg taum mas yeej yim tiag tiag li. Koj rub kiag daig dua xwb ces yeej yim tshaj plaws li na lub daim no. Kuv mam qhia qhov pib rau nej tias yog yuav pib li cas no, kuv tos no ces kuv mam qhia rau nej. Pib no ces kuv kauv li no ces kuv yuav qhia qhov uas pib rau nej. Daim no, daim no daim ntoo na, daim ntoo daim txiag na, seb koj yuav li cas koj yuav daim luaj li ntawd. Ces qhov no yog kuv qhia qhov uas pib ntag, es leej twg xav kawm no ces uas xyaum no ces xyaum na. Qhov pib no ces nws rig no, nco ntsoov rig ob ntxees na. Ces kauv no yog rig ob ntxees os, txhob yog ib ntxees no, ob ntxees, ob ntxees cob nkaus rau saum no na. Ob ntxees saum no ces lub no thawj thawj lub qhov ntag, thawj thawj lub qhov na ces thaum koj khi tau lub no ces koj cia li khi kiag li no xwb los yeej tau, koj cia li khi, koj rig ob ntxees los koj cia li muab khi li no, koj cia li muab khi kiag li no xwb, yeej yeej yim xwb, qhia tsis tau 1 nas this li tej no ces koj yeej khi tau lawm. Ces thib no koj khi tau li no lawm ces lub no, koj muab rub li no, koj muab rub kom lub no sib sib ncag na. Ces koj muab khuam ntiv taw no, koj rub kom sib sib ncag no, ces koj muab txoj no, daim no rov qab coj los tso kom sib sib ncag li no. Ces tso kom sib sib ncag ces koj pib kiag, koj pib nram qab no na, koj txhob pib pem, koj pib nram lub qab nram no, koj chaws lub, koj mam chaws li no na, chaws li no ntag, koj chaws li no ces yog hnub pib no ntag, ces koj maj mam khi ib lub zuj zus li no mus na. Ces yog koj khi tau 12 lub qhov ces nyuam qhuav yog tau rau lub xwb na. 12 lub qhov mas tau rau lub xwb os. Nej ntsia kuv maj mam khi ib qho zuj zus li no, pib ib qho zuj zus li no es kom nej to taub. Ces koj maj mam khi pib, yog pib mus pib cov qhov yuav ua ib daim mus ces pib li no. Pib li no no. Ces koj maj mam khi li no mus, chaws zoo no. Ces nej saib kom zoo zoo na thiaj li ua laib na. Nej saib tsis zoo ces ntsis nej tsis nkag siab. Ces qhov no mas khi ib txheej pob ces khi li, chaws li no, los mus chaws li no. Tab sis yog yuav ua khi ob txheej pob no ces qhov no chaws ib lwm tas no ces nej rov qab chaws ib lwm no na, rov qab chaws los hauv plawv li no. Qhov no ces yog ua khi ob txheej pob na. Ob txheej pob no mas nws khi qeeb zog na. Nws khi qeeb zog vim tias nws ob txheej pob no nws, koj rub koj tseem pheej tau txhua tes rub los pab thiab ces nws khi qab qeeb, tej zaum ces nws tseem ho ua pob caus thiab, ces uas nws ib nyuag qeeb zog rau nej me ntsis. Yog tias ib txheej no ces sai sai, ib txheej xwb no ces sai sai na. Ib txheej tsuag tsuag xwb koj nyuaj dhau. Ces no ces nej suav cov qhov no, cov qhov no na nej suav kom yog 12 lub no ces nws tau rau lub xwb os. 12 lub ces nws tau rau lub xwb na. 24 lub. Ces 24 lub no nyuam qhuav tau yim lub xwb os. 24 lub ces tau 12 lub. 24 lub ces tau 12 lub xwb. Ces tab tom tau, tab tom txaus. Nej yuav siab li cas, nej yuav siab li cas ces nej khi suav cov qhov, nej suav cov qhov xwb. Ces nej pib ces yeej pib li kuv qhia no ntawd, ces nej pib ib sab zuj zus li no na, cov no qhov no yuav pib qhov siab siab es koj yuav pes tsawg lub qhov ntag. Yog leej twg nyiam khi, yuav coj mus xov qaib los xov laj kab raws tej tsiaj tej vaj tej los, nej cia li khi no yeej yooj yim xwb. Ces qhov no ces kuv suav seb puas tsawg lub qhov lawm. Yeej tsis tau txaus li mas. Yeej tsis tau txaus li, koj tsis khi tsuag xwb. Tsis tau txaus thiab. Qhov ko ntshe twb tsis tau tau rau lub na. Tsis tau rau lub ces koj rov qab los pib dua, koj suav tsis txaus ces koj chaws tsuag xwb. Rov qab pib kiag kom muaj. Yeej tsis tau txaus li, koj tsis khi tiag. Khi ntev heev os. Koj pom hnub kuv khi qhov ko xwb kuv khi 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 txog ntua puag pem, kawg nkaus puag pem twb tsis txaus na. Ces qhov no ces qhov uas nej rub kom ti ti ntawm daim ntoo no na, lub qhov thiaj sib luag na, nej txhob cia nruag. Ces nej khi ob txheej pob mas no kuv qhia ob txheej pob, rov qab qhia ob txheej pob na. Ob txheej pob ces nej chaws li no, ces los li no lawm. Ob txheej pob, ces saib kuv chaws, nej rov qab chaws ib lwm no ntxiv thiab. Ib lwm no ntxiv thiab ces nej mam rub na, nej mam rub ces los zawm ti nkaus ib yam no na. Ces qhov no ob txheej pob, tab sis ob txheej pob no mas khi qeeb zog. Ces ib txheej no ces nws sai dua. Ces nej pib no ces mam pib li no xwb os. Qhov no qhov kuv qhia zoo qhov nej pib kiag na. Ces qhov no yog qhov pib, ces ib txheej no mas yooj yim dua lawm, thiab sai sai li, koj khi ib pliag xwb twb tau ob dag peb dag li. Kuv suav seb muaj tsawg lub qhov. Ces khi luv luv na, ces kuv qhia thaum no ces yog kuv qhia li luv li no xwb ces nej, qhov no na, nej muab ob txhais ko taw coj los ntshab li na, ces nej suav nej ntshab cov qhov li no, nej muab cov qhov coj los khuam ko taw li no na, ces muab cov voj no coj los ntsaws koj txhais ko taw li no. Ces coj los chaws li no ces uas ib lub pem ib lub nrad. Ces npaj no cov qhov no, ces npaj no ces koj muab ib txog hlua ntawm no txiav ces koj coj los pav lub qab hauv no, koj coj los chaws qhov no, koj ua rau no, koj muab qhov no tog no khi no. Koj muab khi li no na, koj muab khi li no ces uas koj coj mus khi rau ntawm ib tug hauv paus ncej los dab tsi na, kom khov na, kom khov khov ntawd. Ci rau tim no qhov khov kho na. Ces thaum no, ces qhov no na, khi tau li no yog koj rub tau li kuv hais no lawm ces maj no, kuv pib, maj no kuv khi qhov dav dav no. Ces txiav qhov ko, txiav qhov ko, kuv txuas yog qhov hauv. Li ntawd xwb mas, li ntawd xwb mas, li ntawd xwb. Ces kuv qhov pib ces pib li no ntag na. Ces kuv qhia li no xwb ces qhov no ces nej thaum khi ib tog li no ces koj rov qab, qhov no ces koj txoj hlua tom no ces koj pib ces koj cia li chaws li no los xwb. Koj cia li chaws li no, ces koj cia chaws li no, ces koj cia li chaws li no, ces maj no koj khi laib kiag li os. Ces maj no ces koj khi mus ces koj yuav ntev npaum li cas ces koj khi npaum li ntawd lawm xwb. Ces qhov ntawm no ces uas kuv twb khi tau ntev thiab na, tab sis kuv rov qab qhia kiag lub hauv paus rau nej xwb os. Ces qhov no kuv twb khi tau siab heev na, khi tau dav heev na, qhov no yog 14 feet na. Ces uas qhov no yog khi ces koj yuav pes tsawg qhov ntev tod ces koj khi npaum cas ces khi xwb ces ntsuas cov qhov li puas tau, koj yuav 14 feet, 24 lub ces tau 14 feet. Ces koj khi cov qhov luaj li no, ces koj yuav qhov no mas qhia ib daim na. Ces nej yuav khi no ces qhia lub hauv paus li ntawd rau nej, ces nej khi ntev ntev li no ces nej ua tau lawm xwb. Yog qhov twg ho yog tsis nkag siab no los hu xov tooj tuaj los kuj tau thiab. Tus xov tooj yog 612556410 na. Yog tus twg ho tsis nkag siab no los hu tuaj, kuv mam qhia kom peb sawv daws txawj, txhob ho mus yuav yuav nram tej mab tej sua. Yus ho ua yus tus kheej thiab yus tsis yog yus li na. Yus ua yus thiab yus txhob mus yuav yuav nram tej, txhob poob poob nyiaj thiab kom tseg tau me ntsis nyiaj coj los yuav noj yuav haus thiab. Kuv hais li ntawd xwb, ua tsaug rau nej sawv daws na. Noj qab nyob zoo, nej qhov twg tsis to taub los hu tuaj, kuv mam qhia nej.